Mes bien-aimés frères et sœurs en Christ, que la paix et la joie du Seigneur remplissent vos cœurs en ce moment précieux. Avant de nous unir dans la prière, je veux nous inviter à écouter une parole qui résonne comme un chant de victoire à travers les siècles. C'est une parole qui nous enseigne non seulement qui louer, mais comment le louer. C'est un manuel de louange, un guide pour une adoration qui touche le cœur de Dieu. Tournons-nous ensemble vers le psaume 100. Ce psaume n'est pas un murmure timide, c'est un chant de triomphe, un appel à toute la terre à se réjouir en son Créateur. Écoutons ces paroles sacrées. Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous, habitants de la terre. Servez l'Éternel avec joie. Venez avec allégresse en sa présence. Sachez que l'Éternel est Dieu. C'est lui qui nous a fait et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple et le troupeau de son pâturage. Entrez dans ses portes avec des actions de grâce, dans ses parvis avec la louange. Célébrez-le, bénissez son nom, car l'Éternel est bon. Sa bonté dure toujours et sa fidélité de génération en génération. Ce psaume s'ouvre sur une instruction. Poussez vers l'Éternel des cris de joie. C'est un appel à exprimer votre amour et votre dévotion à Dieu avec enthousiasme et avec une joie débordante. Peu importe où vous êtes, peu importe qui vous êtes, c'est une invitation universelle pour chacun d'entre nous de louer le Seigneur. Vos louanges n'ont pas besoin d'être parfaites. Elles ont juste besoin de venir d'un cœur authentique. Que vous chantiez, que vous criez de joie ou que vous murmuriez vos remerciements, Dieu trouve son plaisir dans votre louange sincère. Quand vous pensez à sa grandeur, à sa provision et à sa grâce, comment pourriez-vous rester silencieux? Permettez à votre cœur de déborder de joie et laissez cette joie se répandre en louange pour celui qui vous aime au-delà de toute mesure. La partie suivante nous encourage à servir l'Éternel avec joie. Cela nous rappelle que servir Dieu n'est pas une corvée ou une obligation, c'est un privilège. Pensez à tout ce que Dieu a fait pour vous. Il a pourvu à vos besoins, vous a protégé du mal et vous a donné une espérance qui transcende toute compréhension. Le servir est une réponse naturelle à tout l'amour qu'il vous a montré. Que ce soit en aidant les autres, en partageant sa parole ou simplement en vivant une vie qui l'honore, votre service est une manière de dire « Merci, Seigneur ». Et quand vous servez avec joie, vous reflétez sa joie au monde, attirant les autres plus près de sa lumière. Nous sommes aussi appelés à entrer dans ses portes avec des actions de grâce, dans ses parvis avec la louange. C'est une image magnifique. Entrez dans la présence de Dieu avec un cœur rempli de gratitude. Imaginez-vous marchant through les portes d'un palais majestueux, apportant avec vous non pas des plaintes ou des soucis, mais des actions de grâce et de la louange. Quand vous remerciez Dieu, vous reconnaissez sa bonté et vous vous souvenez que chaque bénédiction dans votre vie vient de lui. La gratitude est le fondement d'une relation solide avec Dieu, car elle déplace votre focus de ce qui vous manque vers tout ce qu'il vous a déjà donné. Peu importe ce que vous traversez, il y a toujours quelque chose pour lequel être reconnaissant. Maintenant, prenons ce moment pour prier ensemble. Seigneur Jésus, il y a tant de choses que je voudrais dire, mais les mots me semblent souvent si petits face au sentiment d'émerveillement qui m'envahit en ta présence. Merci d'être mon sauveur, mon rédempteur et mon compagnon constant. Tes miséricordes sans fin et ta bonté m'accueillent chaque matin comme une étreinte tendre qui me rappelle à quel point tu tiens à moi. Je ne mérite pas ton amour et pourtant tu le répands si librement. Chaque souffle que je prends est un cadeau de ta part et pour cela, je te suis si reconnaissant. Merci de ne jamais abandonner, d'être toujours là, même quand je trébuche ou que je perds mon chemin. Ta fidélité est sans mesure, et mon cœur te sera à jamais reconnaissant pour l'espérance, la joie et la paix que tu donnes si abondamment. Merci, Seigneur, d'être mon protecteur. Je sais qu'il y a des dangers tout autour de moi, certains que je vois,
et d'autres que j'ignore. Pourtant, tu protèges mes proches et moi-même de tes mains puissantes et aimantes. Chaque jour, tu marches devant nous, aplanissant les sentiers tortueux et nous gardant en sécurité. Quand je me sens faible ou effrayé, je trouve du réconfort dans ta promesse du psaume 121, versets 7 et 8. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme, l'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Ces paroles me rappellent que tu veilles toujours sur moi, que tu gardes mes pas et me guides tout au long du chemin de la vie. Je peux me reposer en sécurité, sachant que peu importe ce qui vient, tu as le contrôle et ta protection m'environne comme une forteresse. Merci pour ta fidélité à me garder, moi et ma famille, en sécurité, même quand j'ignore les combats que tu livres en notre faveur. Seigneur, je me confie en toi pour pourvoir à chacun de mes besoins, grands et petits. Tu es le pourvoyeur de toutes les bonnes choses, et tes bénédictions sont aussi innombrables que les étoiles. Je ne manque de rien, car tu es mon berger, et tu me donnes tout ce dont j'ai besoin. Quand je regarde ma vie, je vois de multiples façons dont tu as pourvu à mes besoins, de la nourriture sur ma table au toit au-dessus de ma tête, et plus important encore, l'amour et la paix que toi seul peux donner. Ta parole dans Jacques 1 verset 17 dit « Toute grâce excellente et tout don parfait descendent d'en haut, du Père des Lumières, chez lequel il n'y a ni changement, ni ombre de variation. » Ce verset me rassure. Tu es immuable et ferme, toujours fidèle à tes promesses. Même quand je ne vois pas le chemin devant moi, je crois que tu œuvres dans l'ombre, préparant des bénédictions que je ne peux pas encore concevoir. Tu es immuable, Seigneur, le même hier, aujourd'hui et éternellement. Tu vois la grande fresque de ma vie, même quand je me sens perdu ou confus. Enseigne-moi à remettre entre tes mains mes projets et mes rêves, me confiant en ta sagesse qui dépasse de loin la mienne. Il y a des moments où je ne comprends pas pourquoi certaines choses arrivent, mais je choisis de croire que tu as un but à toute chose. Quand mes prières semblent sans réponse, aide-moi à me souvenir que tu es soit en train de me protéger d'un mal, soit de préparer quelque chose de bien meilleur que ce que je pourrais imaginer. Tes pensées sont plus élevées que mes pensées, et tes plans sont toujours pour mon bien. Merci d'être patient avec moi quand j'ai du mal à faire confiance et de ne jamais renoncer à moi. Merci, Seigneur, de remplir mon cœur d'espérance et de paix, même dans les moments les plus difficiles. Quand la vie semble accablante, tu me rappelles de ne pas céder à la peur ou à l'anxiété. Au lieu de cela, tu m'appelles à déposer mes fardeaux à tes pieds et à croire que tu as le contrôle. Quel réconfort de savoir que je peux t'apporter toutes mes préoccupations et mes requêtes avec action de grâce, sachant que tu m'entends et que tu te soucies profondément de moi. Ton amour est un rappel constant que je ne suis jamais seul, peu importe le poids des fardeaux que je peux porter. Merci d'être mon refuge, mon lieu de sécurité et ma source de force. Je te loue, non seulement pour les bons moments, mais aussi pour les épreuves qui m'ont façonné. C'est durant les saisons difficiles de la vie que j'ai vu ta main le plus clairement. Les épreuves que j'ai traversées m'ont enseigné des leçons dont j'avais besoin et ont fortifié ma foi d'une manière que je n'aurais jamais imaginée. Quand tout semblait hors de contrôle, tu m'as rappelé ta souveraineté et que rien n'arrive en dehors de ta volonté. Pardonne-moi, Seigneur, pour les fois où j'ai été ingrat, où me suis plaint de mes circonstances. Aide-moi à voir chaque situation à travers le prisme de ton amour, croyant que toutes choses travaillent ensemble pour le bien de ceux qui aiment Dieu. Tes plans sont toujours parfaits, même quand ils ne correspondent pas aux miens. Aide-moi, Seigneur, à te faire davantage confiance,
surtout dans les épreuves. Enseigne-moi à te louer, non seulement pour ce que tu as déjà fait, mais aussi pour les bénédictions que tu prépares pour moi. Que mon cœur demeure rempli de gratitude, ne prenant jamais ta bonté pour acquise. Merci d'être mon ancre solide, celui sur qui je peux toujours compter, peu importe ce que la vie apporte. J'élève mes louanges vers toi avec un cœur rempli d'amour, sachant que tu continueras à répandre tes bénédictions en ton temps parfait. Seigneur, tu es digne de toute la gloire, de tout l'honneur et de toute la louange. Je te donne mon cœur tout entier, ma vie tout entière et chaque parcelle d'adoration que j'ai à offrir. Merci de toujours entendre mes prières et d'être mon Père fidèle et aimant. Je me repose en ta présence, sachant que tu tiens mon avenir en sécurité dans tes mains. Au nom puissant et précieux de Jésus-Christ, j'ai prié. Amen. Si cette prière a parlé à votre cœur, si cette invitation à la louange joyeuse a résonné en vous, dites Amen dans les commentaires comme un signe de votre foi et de votre adoration. Je prie pour que chaque bénédiction de joie, de paix et de force proclamée dans cette prière repose sur vous alors que vous entrez dans ces parvis avec des chants de louange. Au nom victorieux de Jésus. Et si vous avez une raison particulière de lui rendre grâce aujourd'hui, ou si vous portez un fardeau qui étouffe votre joie, n'hésitez pas à nous le partager. C'est un honneur de nous réjouir avec ceux qui se réjouissent et de porter les fardeaux les uns des autres. Que la grâce et la paix de notre Seigneur Jésus-Christ, cette paix qui donne une joie inexprimable et pleine de gloire, soit avec vous, maintenant et à jamais. Amen.